Mo kí wa káàbọ̀ sórí ètò yín, ètò wa ìtàn àti òwe Yorùbá. Tòní rèé o, ẹni tó lóun fi èsúrú gúnyán lóko tó rọ́ jánján, ó dijọ́ ó bá gún tilé ká tó gbà á gbọ́. Gbogbo wa la mọ iṣu tá à ń pè ní iṣu èsúrú, a mọ̀ wípé kì í ṣe é gúnyán, kì í dára níyán. Èsúrú dára ní jíjẹ, ṣùgbọ́n pé ká fi sí odó ká fi gúnyán kì í dáa. Ṣùgbọ́n nìkan wá dé ó ní nígbà tó ń dóko ló ń bá mú èsúrú ló ń bá fi gúnyán, ó sì rọ̀ jánjánján tó kúnná bí etí. Ká tó gbàgbọ́, ó dijọ́ tó bá gún tilé, ó dijọ́ tó bá tú èsúrú sí odó tó tojú wa gún, tá a sì fọwọ́ bà tó fẹ́lẹ́ bí etí, tó kúnná bí iyán, tá a sì rí pé èyí túmọ̀ sí ohun tí a mọ̀ pé kò ṣeé ṣe, ṣùgbọ́n tí ẹnìkan ń sọ fún wa pé òun ṣe lánàá, tàbí òun ṣe rí, tàbí òun tí ń ṣe lọ́wọ́lọ́wọ́, tàbí òun mọ bí a ti ń ṣe, a wàá sọ fún un wípé ìtọ́wò la máa dùn ọbẹ̀ wò. Lóòótọ́ o ti ṣe níbi tí ò sí wa, tí ò sójú wa, ó dìgbò bá ṣe lójú wa ká tó gbàgbọ́. Ṣé ẹ mọ̀ wípé lójú òpùrọ́ òun la ti dẹ pápá tá a pẹja, ojú òpùrọ́ la ti dẹdò tá a peku. Bẹ́lòmíràn bá ń parọ́ fún wa báyìí, yóò ti ẹ̀rù pé bóyá kò tiẹ̀ sí nǹkan kan lórí rẹ ni, kò sì ní fẹ́ kó jà ọ́ níyàn. Ire o.